Sekona mea hifo. Koko wholo mai e ki o si sou. Wau pe koe toi tō me Moimoi. Koe a ku toi pē ki tai ke te au. Neongo ko pekia ka tene mo ui pe. E longa e ia ku mo ui mo toi pē ki tai ke te au. E kai apita tene mate o tangata. Heo kou ilo. O mo ui a hoku koiri. Tene tō mai ke funga efu ki mui. Ka heri hoku kiri hono aunga pehe. A koi ai pe haka kanu. Te mamata kia e loha. Ai te mamata ki ai o kune kau moao. Te ako hou kuni mata i siu ki ai. O i kai ai kehe. E kai te tau haa mo ki tau tolu. Ha mea ki maamani. Ko hui whake i kai te tau lawa. Ke alu mo ki tau tolu ha mo moi mea. O si hoa na ane fuaki. Si hoa kone toa tu. Malo ia i be. Ai huafa o si hoa. Ono ngea maa no himi mo behake. E tau hiwa. Ono noa no. Mataki ai tau. Fuafetai ki he pekea. Koe ko ngau e tūki mua ke lau. Ai malo he o toa. Tala e ngahi o wha. Ki a te au he tau kotoa. Pana e lau, te ki ke whanau iau. Moe ko ware nāne iai o Pukehake. Taimi foki nā fōu, he wāi hala tala wau. Nāne awhio he fufu o puke au ke au e humu. E te tangata pe whiwhine. Ta ko pau ke tū tāmaki. Ko koe pe ne uhawai. Whaingata mo whihi o ni wai hala. Nā ku me iawhi tō rahi koe eiki be nā i gai whai. Mo whihi o ni wai hala.
si, eiki. Te uhiwa pe ho ofa. He aho mo e pō kotoa. O whai ho whakahiki hiki. I taimi mo i tāniti. O iau he mano ia asi kakai karistiani. Ko e nau ilo ka nau kapekia. Tō mō nau tolu hatowhia tae au hai he rangi. Mahino pēa e whanonga. Oku i kai hano whakangatangata. Ka e whakawhitai ko tala e a Fiona. Ko ne teu hawhanua. Pea ko e whanua ko ia ko e api mana ko a ia o e a Fiona. I longa hanga hilere o ko iai. Whahinga mea kotoa o ko lelei molahi. E mā kona ia sino moe atamai. E haikai ngatu vai a hono masani. O mia e ka pasa whola o e api. Hei kai te hu ki ai tae hamama. E toki maua hewani e ka whengalahi. E a koe o kia o ku whai kia te ki mautolo ke mautu o tau koe pureanga te mauma. O mau nofo mo hau he langi. Te whitoi urunganga i ao e mooi ai o whaanga koe ni. Hange koe ia ko mau hiwaki. Aho mo e pōkotoa. E ne whai hono whakahiki hiki ai a Fiona. Whai hono whakamalo i ai wā i taimi mo e wā i hala. Nā ne whau mai ai. Pe neango nā ne mea whetua lahi koe eiki. Koe eiki pēna i kai whai. Pore ai ai mo'i. Ke whai ai nofo atu ki a Fiona. Ke whai ai waka o. Mei taimi. Kai oa kua hausia i tāniti. Koe ahoni eiki. Neongo koe aho ku whakaloloma. Ki he whahu, ki he ulumotua. Isa ai hui tau, kau mai whana mo e makapuna. Koe mawai o e ahoni talai hai. Ko hawhau ki tua tonga. Ke toi riu mai. Whakahino ko kamata aki ai whiohiangani. Ko pau kene tanau toi tuu ai kaupekia. O mautu i ki ai. Ka aku mo oni pea moritoni hene punake. Tene toi ha amui pe ha ongi ngilangi whau. E a siri hono lelei pea e lahi hono nau nau. Ko e whakatua meri e ao e mawai o e hon. O mia nonga mo e whiemari e ki heu i tau ka e maa e whanau.
Ki he whaho kai mai ulumotua. Mau alolo i he pangai o e awhiona i a honi lau maali lelei pe ahi o ulakai. Whanau mo e makapuna ho eiki. Hao pe malua katoa ki pulela a. Mau o kai umaha matapule. Lelei ai whaiwhikau pule o e wahi whanua. Kai umaha e whaiwhikau o e wahi ngani. Hei ge mau fia koe whakalelei kua hai he mātua whaiwhikau. Se tua talahi o e wahe whanua kai umai, se tua talahi o e wahe ngā moi kau se tua ta. Ngau i heni pe ke whi whakamoa ni aki. Koe ngahi kupo whikau aki ki mautora. Pea koe ne la vea e kupo e taha uongo. O hange koe ia, koe pongi pongi koe ni. Mau ke i whakawhetai pe koe hui koe tūtū ni kua ke whai. E ia i pe ai aho ho mau whakangata ngata. Aho ho mau whanau i koe aho e whiwhia. Aho e pe ki a koe aho e mama. Kai whakawhetai ho mau lau maari e. Koe uhi, koe o whatauhi kua whai hea whiona. Ho ke i tuku pēa e whainga maari e. Pea neongo kuhange koe talanoa e puna ke. Where mo whawho e whukakai, whaitaki taha he mea ana. Ka koe ngahi ngāu e kotoa e whai. O hange hatenga kua tau mara. Koe whihui o e ahoni e whewhea e utu tau ka whai. E whewhea e utu tau. Tō he pauri pe tō he mama. Tō he momoko pe tō he mawhana. E utu i he ni, pe utu i he. Ka kua pau. Ke mau utu pe. Koe whai whatongi ai ana e whai e tamai o eiki koe ni. Mō ni pēha e tala noa kua whai he kau whananga piriki mi. Nā e whai tangi pe. Asi e ne whakaheka. Koe ne amanaki. E oto. Pea mohiwa whiwhia. Nā ne kau pe. E oto e tenga whiwhia. Ka nā e whau mai. E he whau mamahi. Nā ne kau pe i hono hapo. Ai ngāhi koroa i whia maari e. Ka nā e whau mai. I e ngāhi whaingata ake heke. Koe haoni kua ne tatau mai. Ki he whaiwhika o e potunga weni. Ki he siasi. Ui tau kai uma e whanau. Koe aho e kua whaia i a tariui. O i kai kei tariui he anga maheni. Ai tau tapa i he pongpong kotoa e ki e ke whakamākona ki mautolua ki honga hei alofa. Ke mawawa e ki whamiri he pongpong kotoa. Mo whia he taimi kotoa pe. Ka kua tariu i ki loto he wani. Pe kai te maua whoka kua he aki mai ha wholofola me loto tatauna. Ko e kau i kuna e. Ko osi honau whatongia. Tā e whirifua pe lava e nau ngahi hia. Nā nau whōpe honau kofu i he toto e lami. Maang he sinou. Ko tāu moe no whalangi. Ko hai tene lau honau monu ia ko e whiri ko hiri.
Toi pea e fia he whea po pea mo eki. Whai e ia honau whawhanga dofa e nau whukoloa. Holo, holo, honau roi mata. Whakainu ki vai ola. Koe lea ta tau ai o whanga koe ni hei kai toi ngalo. Ai ne lea ta tau ki he whaife kau o e potunga ue. Ko osi mau au. Koe waka e whai ai whakia whakaheke heka. Toi pe ki mautoro. Whahinga lea whakaloto lahi. Whahinga lea kune toi whakamasi lai e mautu i otua. Ai hā mo morea ngahi tau tangata. Pe neongo koe mautolo ngā koe taimisi. Kai whawheta i homaru au maari e. Ko ho mautala e kua whai. Ko i kau i kuna ia. Neongo na nau whau mai he ngai hala whaingata. Kai whakawheta i homaru au maari e ko e ahoni. Ko tā e ulua whi. Ko teu teu ke mau ai pāre moi klauni. Ai o ku talanoa ki ai ai apostolo. Neongo ku mau whai ai tō he ahoni, tō he mamahi. E utu moi koto whiawhia. Ko e ahoni o ku mau tō. O tō i he ngahi whaingata ke hekehe. Ka kui ai ai mau amanaki. Te mau tō i tu umpea mo e a Fiona. E ki e ku mau whakamole more atu ka pau ko ho. Hea ki atu hale o e tangi mo e mamahi. O mua nāke tō e nia he ko ho mau ngatanga ai he nāke whaki pe. Ke hoko mai ai toko taha ko e ni ko e o whanga. Ko e whoha, ko e huspaniti, ko e tamai, ko e koi. Ko e tuanga ane. Ko e haoni ko to tā ai uruafi o e ne whaifatongia. Pe ko e mau whakawhetai eiki. He kua ne tōku ai whaifaitakianga. Ki he hoa, ki a Paula ka mai toenga o e whanau. Ai hala ke mō moiaki, ko e hala o e mamahi, ko e hala o e whaingata. Ka ko e ikuna e mooni pea e punaki. Te tau fu ikuna noa ia te ia, ko ne whai ho tau whakatau ke i. E ki e maulotu atu ke te koe ai pure, te waki ai wholofola o e honi. Haere mai o whakahifo ai koloa. Ke i nasi mo whakanonga. Ki he whamili ka umaasiasi. Toi ngā o e whatongia o e aho. E ki e whakamulimore haere mai i ke tau whakakato. I longa ngahi mea o tonu ke humu au ki ai a lotu. Whakamole more a Fiona whai aho no whakakato. A whio mai a ko mau toa. Ka tuko ke mau whai punau mo a pasi ai mau hu. I ho hoa whape taha ko siso ko e ki ka mau whakamoi. Amen.
Our first reading is from the Psalm 90. Ko Psalm e hivangofulu, ko Psalm e a Mosese. E i kokoe ko maunofo anga, i e tau tangata mo e tau tangata. Te ek whakatupu ai ngahi mo unga, pe whanau i a mamani mo e whonua. Io talu me imu au lau i kuonga, ko e otua pe ai a Fiona. Oku ke whakafoki ki he fu ai tangata me a vai, pe ake pehe hako a tama foki mai. He koe tau e awhi i ho wakai, oku hange koe ane a fi ene osi, pe a fo iwasi he po uri. Oku ke awe ki nau tolu hange ha vai wha, oku hange ha mohe ho nau kotoa. Pongpongi oku nau hange ha mukai musie, pongpongi lanu mata mo tele vave, e fiafi tu usi hifo pea mai. He koho hou hau oku mau osi ai, pea mau mo utafu ua i ho tupu tāmaki. Ko ke whotu e mau ngahi hia i ho aona, ko e mau ngahi mea fufu i he mama o ho fofonga. He kua pare ho mau ngahi a ho kotoa i ho hou hau. O mau whaka osi ho mau ngahi ta u o hange ha tala noa o kulau. Ko e aho o mau ta u ko e tau e fitungo fulu, pea ka lahi ho tongu e a unai ke valungo fulu. Pea ko hoto viki anga ko e ongo sia mo e muna, he o kutu usi vave pea tau puna. Ko hai o kune ilo i ho hou hau hono mama wha, pe ko e lahi o ho tuptama ki o tau moho ngeia. Hako mai ke mau whakafuofua pehe ho mau ngahi aho, ka mau utu mai haloto poto. Liliu eiki ko futu, o lolou te lia ho kautamayo eiki ko ki mau tolu. Whakamākona ki mau tolu kei pongpongi a ki ho alo o wha, ke mau mawava mo fie fia i o mau ngahi aho kotoa. O miha fie fia ke hoa mo e fuoloa o mau whakavaivai i e a Fiona. Ai ngahi tau ko mau whea ngai ngai mo e kovi. Ke haho ngā ue i ho kautamayo eiki, pia ki e nau whānau ho langlangi. Io, ke iat ki tau tolu ai whakaofo ofa o e eiki ko mau otua, pia ai ke tu umau ia teki mau tolu, ai ngā ue aho mau nima. Io, ko e ngā ue aho mau nima, ke whakatu umau ia. Amen.
Ka ko eni, ko fotua kalaisi mepegia, ko polo e whahenga ko mohe. He koe mea i he whau mai i he tangata ai mate, pia whau mai a tangata i he toi tuu oi pekia i o. Hange tope o mate ko tope i a atama, pe he whoki e whakamo ui ko tope i a kalaisi. Ka e taktaha hono wahenga, koe polo ko kalaisi. Hoko akina tolu o ko o kalaisi. O whai e ne haere mai. Toki hoko ai ngata anga. O ka tukuange ia ai pure anga ki o tua. Io ki he tamai. O ka kone whakaka anga ai pure katoa pe, mo tuunga katoa pe, mo malohi. He ko pau pe kene te hau. Ka e hoa kene tuku ai whiri katoa pe ki hono lalo vae. He ko whakaka anga mo whiri whakamui amate. He okulau, nane tuku ke he lalo vai o nā, ai mea katoa pe. Ka e iai hataha tene pehe, koe ha aianga oi whakotu oi pekia. Koe ha aianga oi sino tenau hau mō ki nau tolu. Ai sino tae loto, nā moe mea oku ke tō e koe, o ki kai whakamo ui hake ia, o ka pau o ki kai mate. Pea koe mea oku ke tō, tala hei ke tō ai sinoi mea, tene hoko ki ai, koha mamo i tenga pe, ha wite nai, peha kau kehe. Ka oku atu ki ai e o tua hasino, o whakatatau ki ene tutu uni. Pe ke whahinga, tenga taktaha hono sino o nā. Tala hei o kuanga taha ai kakano kotoa pe. Kai kehe o kutaha ai kakano o tangata. Kai taha kehe ai kakano o manu. Pe taha kehe ai kakano o manu puna. Pe taha kehe ai kakano o ika. O gai foki ai whahinga sino whakalangi. Mo e whahinga sino whakai mamani. Ka utaha ai teunga o whahinga whakalangi. Pea taha kehe ai teunga o whahinga whakai mamani. O utaha ai teunga o la a. Pea taha ai teunga o mahina. Pea taha kehe ai teunga o ngahi whetuu. Io o whai kehe ai teunga o whetuu koe. Pea mo whetuu koe. O pehe mo toi tuu oi pekia. Ko tō koe koto auha. E whakatu koe koto tae wha auha. O tō koe koto Paula ku. E whakatu koe koto teunga ia. O tō koe koto vai. E whakatu koe koto malohi. O tō koe sino whakakano. E whakatu koe sino whakalau marie. Kapau kia sino whakakano. Tā o ki ai mua sino whakalau maarie. Hange whoki koe mea kua tohi, nai hoko ai ulak tangata a tama, koe kakano mo ui. Nai hoko a tama ki mui, koe kakano whakalau maarie. Ka tala hei, oku fuafua hoko ai whakalau maarie. Ka gehe, koe whakakano, peto ki hoko ai whakalau maarie. Koe ulak tangata, koe tupu whakai mamani. Koha mea efu pe. Koha noa, koe tangata, koe tupu whakalangi. Ilonga haanga, oi mea e funa. Pea maa uia e whahika, mea e fu. Pea ilonga haanga, oi tupuanga whakalangina. Pea maa uia e whahinga, tupu whakalangi. Pea nge o tau mau ai imisi mo mea e fu. Pe he whoki te tau mau ai imisi o mea whakalangi.
Te koe ni pe mea kou tala tu ka inga. Ko kai lawa I kakano mo toto ke hoko sia noa pe ai pureanga o tua. O maa hoko si ai auha a taifa auha. E kau tala tu ha misteri. E kai te tau mohe kotoa pe. Ka te tau liu kotoa pe. Ia fo I mo meniti. Ia fo I kembo pe. E iwi ai whaka amui o e talupite. Io e iwi ai talupite. Pe ai whakotu o ai pekia. O tae wha auha. Pe ako ki tau taulu e li liu. He ko pau ke ai e mea auhani. Ai tae wha auha. Pe ke ai e mea mateni. Ai tae wha amate. Pe ka ai rewa e ha mea auhani. Ai tae wha auha. Mo ai e mea mateni, ai tae wha amate. Pe e toki hoko sia a wholofola ko ia na e tohi. Ko whongia amate, o liniu ko I kuna. E mate, ko whaaho I kuna. E mate, ko whaaho huhuna. Ko e huhu o mate ko I angahala. Pe ko malo hinga o I angahala, ko lao. Kai whakawhitai ki he otua. E ne tōku mai ke tau I kona, I ho tau eiki ko sisu kalahisi. Ko ia seo kai ngā whanga, ke mautuma, tai ngā ue o mau tupuri kina mawai pe, e he ngā ue ai eiki. I ho mau iloni, ko e mea ki he eiki, ko ho mau whakaongo sia, o kui kai ko e lau whanoa pe ia. Amen. Mene yaha kala ke pekia. Whakatapu ki he tolutahai o tua, uku ne a whio I he loto ngā. Whakatapu atu ki he hou eiki, uku mea. Whakatapu atu ki he kauwhai whikau, mo ha alotu. Whakatapu atu ki he whahu. Whakatapu atu ki he pekia. Paku atenga, ai whakatapu makehe, ki he witou. Whanau paea, mo I whakamakapuna. Whakatapu ki ha sola, mo vulangi, o kutau kaunga I nasi whataha he ahoni. Ka ata Ouau ke whakahoko, ai pio kalafi a Sekona Taungakava Latu, ka toku whakaose atu e whaila, e ki tohi pe koe leta a Sekona. Na iai, a tangata ko viriami vaitaiki, tā ngulu me te whisi wawau. Na e mau hoa ki a lesieli tonga me fua haapai, o iai hono whanau e toko whaa. Koe whanau ko ia, koe lahi taha, ko aliwheleti Latu, me le mafi, sa les tu avao, mo viliami toko tau. Na e mali tu oua aliwheleti Latu, pia ko hono mari uruaki, o iai hona ofefine ko kasanita se tes Latu whanua. Pea to iai, e whanau a aliwheleti Latu, ko mele, kato kakala Latu mataele, mo sofa ia Latu tau kei aho, mo whehoko Latu. Na toi mari pe a aliwheleti, mo hono mari ua, ko ema a koteu, o iai, hono whanau, toko tahataha. Ko lahi taha he whanau, a aliwheleti Latu, mo ema a koteu, ko aliwheleti wep Latu. Na e Maria, ki a Jane Siboray Walter, o iai, hona whanau, e toko tahatolu. Ko lahi taha, ko e tuini ke le meni, hoko ki ai a ema Latu manuatu, os malolo ia. Pahoko ka salote Latu Forbes, os malolo mo ia.
hoko ko le sieri Latu skin, Thomas Latu, Amalani Latu, Elisabesi, Ngaluafe, Sonia Misa, Paane, Meleheti Vincent, Sekona Taungakava Latu, aia oktau ihenya e aoni. Pea hoko kia mawaba Latu, pea ko sisi taha kolopeti. Na whaele ia Sekona i haapai he aho tahaua o tisema tahiwa ni mawalu. Aia ko ene tau wono whae. Na hiki maa Sekona mo e whamiri ki tonga tapu he tau tahiwa o no wā ko ene tau whae ia. O nau nofo i hele monga o ako i longolongo GPS. Pea hu ki he kurisko tupou i he tahiwa fitnoa. Nema upare a Sekona ko i whirelei taha i toloa. Ka teo whainga pē ke whakanonou a historia a Sekona. Pena e hoko atu ai ki Tupou High School, pea whakaosi mai e ni ako ki Australia. Na i kai lava lelei e ni ako, e kai uhi na e tongia e ni loto, ki taahine ko se piuta whaila, la mi peti Latu. O na mari he aha ua taha o siulai tahiwa wamima. O iai e na whanau e tokoua. Ko Paula tuutai no uanga ki namo Latu. Pea mo ema Cynthia o Lin mei Latu tutawake. Ko o whaanga a Paula ko Soana Uluaki mo e whanau e toko whaa. Ko lai taha ko Maria Hoko ko Sekona Junior, Sela Junior, pe ko Sisi taha ko Tokanga Junior. Ko e mana e mari mo taha tu tawake o iai e whanau e toko nima. Lahi taha ko Paula Junior, Hoko ko Nina, e hoko ko o mahanga ko Jane Junior mo Aheiva. Pe ko Sisi taha na e whakahingoa e Sekona ki he nau kui, ko siale hai hai huni vao o whawha lata i he otu muamua. Ko Sekona ko tangata Malanga hoko i he siasi. Na e hoko ko whaihiva pe ko mea pena manako ai. Ko tangata logo mo ui pe ko tangata ofa ki he kakai katoa pē. Tatau ai pē pe ko whaamiri mo i maheni. Tuku ke mau tatau aki pē ho o ves manako Sekona. Mātiu wahe fitu, ves fitu. Kole, pea e whaki ki ati ki mautoro. Kumi, pea te mau ilo. Tuki tuki, pea tō ki ati ki mautoro. Pea koe a koe ia ki ati ki mautoro. Pea he ika i ngalo, ho tō a ngā hataini. Toka i he nonga, mwe whie malia e otua. Folaua si e mauta mai ofa. Pea hei i kai ngalo. Hofo fonga i hataimi. Mau ofa lahi atu Sekona. Ko tohini o pehe. O ko kore whamore more. Ki he tūkunga. Ka mo e tō onga. O e whonua. Mo e lotu. A letter from my father, a brother, grandfather and a co-worker. And it says, to all my Cabral teammates, I asked my son and my daughter, even my family, to book my funeral on the weekend just to make sure that Joy, you won't be complaining
and your company won't be lost. And to all my siblings, Edwini Kelemani, Esieri Skin, Elizabeth Ngaluafe, Amalani Latu, Pane Latu, Senamisa Latu, o ko atu e kore whakamore ke teki mautolu he talahui pena iai haku ulunganga he halafununga na ika ike tuha pia mo tau mo ki mautolu. My two younger ones, my baba Lloyd, Molo Betty Latu. No matter where the Father is taking me, I will always be in your sight and look down from heaven for all your needs. O kwatu e ofa ke tek mo tolu, mo ek tatau aki, e ulaki korinto, no he tatolu. Ai pe aua roktalana pe atui amanaki a ofa ka kutu o kimua a ofa. I will always remember you guys that stand together for our family. Sias Fitakalangi. Ko te mua kore whakamolemore ke se tuata apea moe ka inga lotu e siasi. Kana ai hak whai whatongia, pea ko hak to o whatongia. O I kai ke sai ke te ki mautolo. Ko tatau aki. A Filipai wahe wha. Vesi hono walu. I longa hangahi mea. O peheni, ko eku, le awhaka osi atu ka inga. I longa hangahi mea o tau, I longa hangahi mea o totonu, I longa hangahi mea o kumaa, I longa hangahi mea o whaka ofu ofa, I longa hangahi mea o kuongonga le rei, I o ka iai ha ulunganga le rei, pea ke mau ai mea ko ia. Ko whakamalo atu, ke te ki mau tolu katoa. He tauhi na mō whai ke te au he rotonga hala whanunga. Whakamalo atu ke whai whekau ki arisiate. He ahi mai whakaloto lahi nā ke whai ma aku. To all my nieces and my nephews, I'm going to always be the funny uncle, the crazy one. The one that support you and undermine your parents' advice just to make you happy and stay out of trouble. Even though I didn't complete my education, but I want you guys to complete it. Whatever you got, please share it with the community, the church, and anybody that knock on your door. This is my son and my daughter, Paula and Emma.
You always be with me. And please remember my advice to you. More o Latu. And every time you miss Daddy, if you're at work or wherever you are, just close your eyes and say your prayer. Remember my Matthew chapter 7, verse 7. And please concentrate giving my grandkids the academic. And lastly, manatui ke mo o Latu e sa pate. To my wife, you always nickname me the big man. And you call Sekona Aholahi your middle man. And you call our grandson my little baby man. I will always love you, and no matter what, I will follow you. Don't change your way, but please remain within my family. Take our kids to church, support them. I always be there. Bagaimana tui. O kai ki hanga he otua. O fuaki hame akovi. O kune fuaki ma upea lelei. Like I said to Malia. Fia he eki Malia. He koe tau kore koto ape. O whakai e sātai. Love you heaps. And stay strong. Sekona, Taungakava, Latu. You're a big man with a small heart. Oops, a big man with a big heart. Thank you. Bokata ko mea ki tau te hiwa i hana tongi au. Hiwa ngā fulma hiwa i himi. Ka inga toki lotu e. O ana whiu. Ka mō viri atu pē o ana whiu. O tewa e whoni se mo e whangalai o ne. Puki ho mō lotu pē. O ana whiu. Shona wha, tōka ngā i he kau mātua o ana whiu. Nai tū mau ka mate mua o ana whiu. Oi he tai manawahe e kau māta nai pehe. Tamate i kai tuipe o ana whiu.
verse farasi, koe toko lai whau o ana whiu, ko lawa e nau tau o ana whiu. Mi hona au no whoa masani he alofi o e langi, o nau kalanga mai o ana whiu. Tāpu ke he o tua maaf mawhi. Tāpu ke he potkoin ko whatāpui. Ke whai ai e tau whawhiangai. Pea mo tau e ko si suklaisi. Tāpu ke he pekia. Sekona Taungakava Latu. Tāpu ke ahi o ulakai. Ka mā ai whanau me whamopuna ho eiki. Tapu ki a tangulu. Ka mā ai kau tauhi whanua. Moha ma tāpure. Tapu ki e whahu. Tapu ki e whakau o mo whakau mālolo. Ka mā kau whakau. Tapu ke ulumotua. Ka mā ai witou. Ka mā o whamiri. Tapu ke se tuata. Mo siasi. Pata whoki he kau wholau. Ka wifi. Ai koris tutuku. Koris ko tupou me Aotearoa. Ka moe tā e hāpe o e Saione. Tā pātu ki he kaunga pilikimi, ka kaunga off, ka kaunga mea. I eiki. Au tau kau whataha, ki tau o mai, ki whai, ai tau tāta alo. He kaunga whanonga pilikimi koini. I'd like to acknowledge the presence of Sekona Latu's friends who are here, church leaders and, of course, co-workers who are here, to say our final farewell to a friend. Today he's saying goodbye. And I'd like to share with you the final word that it was given to me by Paula. The letter of Paul to the Philippians, chapter 4 and verses 8. Finally, beloved, where there is true, honorable, just, pure, pleasing, commendable, and anything to do about excellence and worthy of praise, just do it. And that's my theme.
The letter of Paul to the Philippians was written from the prison in Rome. And you can see the situation where Paul was. There was no hope for being released. And yet he found time to write a letter of encouragement to his friends here in the Philippines. Firstly, he asked the church members, the leader of the church, to get Iotia and Sinteke to agree with one another. And not only that, but to rejoice in the Lord always, and to not worry about anything, but in everything, put it in prayer and petition and thanksgiving. Just do it. The things that you have learned and received and heard and seen in me, may the God of peace be with you. And this is the final word that Paul wrote to the church. I'd like to share with you because Sekona was to me in the same situation. A final word always seems to be the best of a person. According to David, his final word in 2 Samuel chapter 23, verse 2, the Spirit of the Lord has spoken through me, and his word is the only word that is in my tongue. John Wesley, his final word, the best of all is God is with us. And finally, Jesus Christ from the cross. It is finished. For my mother bego omi be for fola nei. Omi ke diau e fa ila. Ke fai be ha tau malanga ka os. Ko e tau tau ia. Ke Sekona. Ko re tōku e ni pa koe ako naki tōku nei fai e Paula. Ke sias ko ia Filipai. Ilonga ngai mea aku mooni, ilonga ngai mea aku maa, ilonga ngai mea aku tau, ilonga ngai mea aku totonu, ilonga ngai mea aku maa, ilonga ngai mea aku whaka ilonga ngai mea aku ongong lelei io, ka iai ha ulunganga lelei, peki iai ha mea aku whakamalo ia, mea ia, ke motokanga ki ai. He koe ngai mea nā mo wako, mo mao, mo whanongo, mo mamata i e te au. Ngai mea ia, ke mo whai. Just do it. Te lange Paula ki Filipai, o kuia e whai ngata a Filipai. Ia Iotia mo Sinteke. Koe kau ngā toho palau pe mo au. And yet, they work together and they love God,
But what? They can't face one another. Fe tau lotu. Mahalo bena ngoi be Sekona. Kia mai wholawhola ko ni ki e hao tala mai ke siasi. Whakarerei e tau lotu. Pai ngofua be ke tau takitaha. Whai e ngā we. Whai whakamātu atu. Ai ngā we. Kai hala rata ke tau whesio whaki tato. Uraki me e ne tokangi ai a Paula. Tānge Paula, mō fia. Fia mau pē ka pau ki ai ha mea o ngari whaingata fia pē. Kai ha mea ku mamafa fia pē. Ka talatu he whaifukau me se duata ha mea ke whai fia pē. Pe aua de mau loto mo ua. He mea ko tō pē ko tuku. Ke mau whai. Ai ke hā ke o tua ho mau kore. Pe mau lotu, pe mau huwhia. A mea ko tō pē. Why? E vesi koe hono tātolu. He kumawhia e o tua. Ke whai hono whakaukau ki tātou. Sa mai whaila ka te au sia e himi. Pas teu e Sekona. Te hao e pongpongirita mai whaila. Tu e tohi mai pia Sekona ia. Tu ka peputo himi e kuia. Ia i pe himi e teu e whaiwhikau. Pena tau himi i e himi ulaki. Ko Sekona, he is a musician. You know, when I first came here, we were not allowed to sing. We were told no singing. But you know what? Sekona was here with his keyboard. He played the music, and the keyboard was singing for us. Because he just do it. He just want to do it. Ko hinga ena tau hiwa kia himi uraki. Eiki teu hiwa peho ofa. He aho mo pōkoto. He koine kawe i ngāia. Ki e whakahiki i pēa e otua. Lo tonga pē puki a Sekona. Kaiki loi pē tue mo ui. Tauanga Sekona ki ap. Pē whikau. Pē mea ke huo. Tō mai misini huo. Kin. Tō mui talo. Neu pēne ita Sekona he alanga. Ka atoa ki pulela a fusi talo. A mea e whaiwhikau. Kanane whaipe. He says do it. No wonder he gave us this text. Mea ko tō peu, tō tonu ke whai. Mea ko tō tonu ke whai pe moia. Nā kai tō kanga Sekona i ke ne puke. Koe koroa pe ke tu ui ki o lunga. O sia wangi ki ap. Nā ofa. A Sekona he ki mea koe ina ne hanga koe. E oto au ange maana. Ofa he ne musika. Ofa he ngāwe. Wea honi ko te tau mai a Sekona ia. He kai ngalo. A mea nane whai. Ko rea tu kuia ku omi.
E pekia ma tau tolu e sisi my family, to you Paul and the kids. Just do it, for we can do all things through him who strengthens us. That's a challenge for you, and a challenge for us. Paula was saying, that Sekona was asking that Paul and his family must go to church, and they will start it tomorrow. Praise the Lord. Nā kore ke Paistenia siasi, ke ne kātā ko mea mai, ke Malanga e tau putu. And he said yes. Ke lava, ke liriu, and time follow. But I know his heart is here with us. The president of the church is coming later today. Whahoko mai bea ne ofa. Ke family. On whadahe eva mai ofa eva whanua. Ahi ora kai. Ia ui tau ka maa e family. Koe tau rea tuku ko toa pe. Koe whaka maa opo ia e tau mo ui. Te tau o pēo whai e ngai taha noa keke. Koe au pēke te osi e tau mana maa. Tau omi ai mea koe o iho tau lau maari. Koe Malanga o e ahoni, koe mea e nei he lau maari o Sekona. Koe mea o mai ke tau manatu aki ki ai. O omi whaataha be ahano lau maari e pa moe tala loto. Moe ako naki moe pou whai koe. E Paula ke siasi o Filipai. I longa pe mea o maa mo oni. Mea koe u tā au. Mea koe u totonu. Mea koe u o whapea ngongo le lei. Mo tokanga ki ai. Pea vesi ono hiwa. Mo whai. Ko rea tōku koe na whai John Wesley. Ko mea te pū. Ko e rik tau tōlu ai eiki. Rea tōku na whai he tui ko te vidanga ko lau maari o si hova. O iho tau loto. O whakapū i a ki tua i he tau rea. Fola me kolosi ko osi. Ko lava. Fahila always say that to us. Five go, done and dusted. Why? We have to do it. Sekona o whonga te whakamaro me Paisteni. Hawaii ki ka maha siasi. Mau ka whatabe pa moe rea tuku, ta tau nei whai Paula ki hona whoha ko Timothy. You have fought a good fight. And you have finished the race. You have kept your faith. Ko ke tau e tau lelei. Ko ke kuna i ho whakapue. Ko tariui ki o eiki o ke puke mao pe a ho tui. Ko e tangata Malanga. Te wangi
e ke whanonga he merino, ngai eiki, and of course we'll meet the King in heaven. Paul, just do it. For we can do all things through him who strengthens us. Tau whai be. E mawhea, a mea kotoa be. Ia te ia sisu, kune whai ho tau whakaukau i. E wawhai tamai mo ala. Ma lau maari maanani. O mea ki tau hiwa tuku. Tolu walu hiwa himi. Sisu ko ho tau hau, kone mua mua. Hoko he potu at whau, ke mau ho tau whanua. Mai konga. O hono tonu pe o e whikau ko ia. Ke u tō iwi hono whai. Ke u whai ki angosia. Si eiki toko in mai ke unima mo vai ai lotu mo tauhi mau hoku baha angatai Whai e lotu ko e nipi a te tau whakaosi ki Faitoka. Pia ka kreis o tau i ko sisu kurai si, o whalai o tau ka tamai, whia pa malau maari man, on rik tau tōli o whai pika tai ngata. Amen.
Laki a te au whenga ke whahaere tau me whaiki ki malai. O ku ngari ki tau tōmiu, sai be whaila. Kasi kau kuule. Se on aare. Mai kau kasi kau tokoni. Hala. Aloisi lava mai.
No, the other one. Yeah. Yeah. Thanks, guys. Pani mahiwa tauhiwa. Himi rasa ke ngama mafa o ya ni ni mangau hima fulmata o himi ni mahima taha ida hiva ai hata epik mauke sisu be tia kai ngai sisu be den fai ke os ti toki ofa ta mo due den tu mau e akowi sisu be Thank you.
mau hatu i ke tā kaua, sisu be. Eiki kai anga whakatua, sisu be. O ne kau e te apisia, hao e te vai o pukapuke. Mea whawhare ia, sisu be. Tangata ko whanau I e whewhine, o whono no e ne moui, ia o whono e mama. O ne topu hake, pia tu osi o hangeha whisi a kau, o ne more o hangeha a tā, pia ngui kai au pito, ane tūma. Ko tonga e moui o kwa mate ki tau tolu, pia te mau alu ki a hai ke komito koni. I kai koe awhi o nā pē, Ni ongo ko mau whakatopu hou whau totonu a ke mau ngahi anga hala. O e tuwanga ki mau tolu eiki. Oua. E toa maa ni oni ange whau. Oua. E eiki mafi. Oua. E whakamoi maa ni oni kai alo ofa. Oua te ke tuwanga ki mau tolu. Ke ngahi mamahi kona o e mate tai ngata. Kuke a whio I eiki. E ngahi mea fufu au mau loto. E oa nā ta ofi hofonga alofa me he mau ngahi lotu. Ka ke whakahauwhi ki mau tolu e he awhiona. A eki mau ni oni ange whau. E o toa mafi. E whakamoi mau ni oni kai alo ofi. E whakamau motu taha o I tāni ti. Oa te ke tuku ke mau hinga me te koe. I ho mau hoa whakamui. Koe uhi. Ko ha mamahi o I mate. E mea I e whinangalo e o toa mafi. Ke ui anga e lau marie, o si a tau tokoua ko hikini. Ko ia au tau tuku hono sino ki e whanua. Ai kere, ki e kere. A efu, ki e efu. Ki e iro pau. Kai longa ati nau tolu, ko pekia he eiki. Te nau toi tuu. Ke moi tai ngata I e ki ko tau whakamoi. Ai a tene riwa e sino o I tau maura loani. Ke alanga mohono sino lang ia ona. Le o ngoi hare o mehelangi na pehe mai. Tohi. Kiri e no mono ia e pekia. O pekia I e ki. Le au kolokola e lau mai e. Io. O hi te nau malolo. Me nau whakaungo sia. Tau rotu. E o toa mafi. Ai a whiana, o nofu mo koe. E lau maare ka kai ko hiki, I he hiki. Whaatake nā o tolu me ngahi kawenga o I mowini. O nau mo o ai whia mo I monuia. A wata whawhetai. E o wha ki ho mau toko wani. O veteanga ia me he ngahi kovi o I mama ang halani. Mau tuku koloria. I o huafa top tapu ko I uhi. Ko kau sirvani ti ko hiki he lot mooni. O mau kore ke whinangalo de rei. O whakakato e lawa ho kai whiri. O whakatoto mai ho pure ngā. O eki mau tolu mo ki nau tolu ko hiki atuna. Ai whakahau ai sino me laumari e. E mono mo e klosia o I tāni ti. E siso klaisi ko ho mau eki e meni. Tau whaosi. Oi kreso tau e ko siso klaisi. O whaahi au tuako tau tamai. Whioi pa malau mari e maani oni. Ke e tau tolu ko tau peia.
o whai peki tai ngata. E meni. O tāpua a whio ai o tua o tau roto ngā. Tāpki e hā whaifikau. Ho eiki. Tāpki e whahu. Mai whae paia mo ki whanau. Ko tāpki ngāhi kā ko tāpē ai kau I whi. E whakataha mai ke whai ai wheworo whakaosi te mo tangata koe ni. Tukpe ke au ki whakaha no watu. Ai whamiri koe ni mei hapai. Whai mai ai me tuku ke whanua muri koe ni. Koe kumi kuwhanga. Kumi ki ale lei. Ka ki ai mea mahu inga taha I e mo'ui I kai whaiwhenga ia ka tau mamai koe a koe a koe e sino ata mai e mo lau maari e whakakoloa mahu inga o e a honi ai kau whakataha koe a moamo taha e a piki ni mataha I a hama. Koe a mea mau inga taha I kai mawai a Pramua Tonga. Pe whoki ngai whamiri o pau ke tau hama taha pe mo piki taha pe I a hama. Koe uhinga ia oi aha koen Kau tau whiloaki fia E ofa a e ki. A wiai ai whakatapu atu mo e tokai o kere koe ni. E wiai ai kakai pehe. Ko rau mo ua he ni. Tawanke e o tua mafi. Te mou whoki atu ki hapai. Whanga I e si. Mou whoki atu ki ai. Ka mou whoki atu. Ke ano hea. Whokiat ke ngai whanga. Ko hoko atu e whanga tau whai. Mana tui. Ai mea mau inga taha. Ke hai mua e pōpao. Hai o wha. O ana whai ange. Pia ke mawai moia. Ko mea ia. E whai a ke tau whanonga. Whamalola I kau whai whikau. Whai whikau pure. Ko malo atu, e kau whakataha I aho mau inga koe ni. Whai ai whakamawai pe mo tangatani. Kia koe kai mawai ai, pe mo tau whi ofa atu. Ofa lahi atu, lewai Malanga, kau tau atu.
toi whatongia. Ai aha mea au toi. Kumai peka te au mumisa. Malo. Moa pe he mua me whatongia taha koe. Lope koe ni te hemu. Hawa te halango ni. Hawa pe he. Hawa pe he. Only one way. Esa wabe. Keep going, otherwise it's running late. You still have the 12 o'clock time limit. You can't put in. Stay down. I'll come up. Well, these last few days, we talked about the
Kietoki ako ne
one is working or not? More enthusiasm, guys. Apa kiai taha ua ko apa One is not here, one is
Oh, which, we'll do the camera first and then the phone. Ready? Cowboys on 3, eh? Nah, just AB's on 3. One piece. Oh, yeah, that's one. Oh, 10 years later. Yes, they were here. Yeah. Oh, you see that? Oh, no. Oh, you did? That's the boys How are you? Oh, Mali, que.
sisu ae lotu lele pea oku katotonu ki he la mani e si hova fio mai ki he lotu oku fai he koma mani oku lahi ho no fai ngata a oku ma falala tukia si hova sata koko oku feuna boho maunga hi vai vai koe toki lotu oku amalahi ki he kakai angahia ke na mo uia si homa fio mai ki he lotu oku fai he koma mani oku lahi ho no fai ngata oku mau falala tukia si hova sata koko oku feunga moho maunga hi vai vai lotu kia sisu pea manaki ki he whaka mole mole pea moe lili si hova happy over ki he lotu oku fai e koma mani oku lahi ho no fai ngata oku ma falala tukia si hova sata koko oku feunga moho maunga hi vai vai
The paths of sin